Hús voru rýmd á Seyðisfirði undir kvöld vegna stórrigningar á Austfjörðum og flóðahættu. Hættustigi almannavarna hefur verið lýst yfir, en Seyðfirðingar segjast sjóaðir í rýmingu og treysta búnaði sem vaktar hlíðarnar. Kona sem fór í magaermi í Póllandi segist sjá eftir því og hvetur fólk til að hugsa sig vel áður en það fer á eigin vegum í aðgerð erlendis. Hún missti miltað í aðgerðinni og hefur glímt við erfið veikindi síðan. Bandaríkin og Íran skiptist í dag á 5 föngum hvor. Gagnrýnendur segja ákvörðunina hvetja Írana til að halda áfram að handtaka erlenda ríkisborgara. Systir Magnúsar Kristins Magnússonar, sem síðast sást til á flugvelli í Dóminíska lýðveldinu fyrir viku síðan, segir bróður sinn hafa hegðað sér einkennilega fyrir hvarfið. Hann kominn á lista Interpol yfir týnt fólk. Vængjuð Heilladís vakir yfir miðbæðartúninu á Kolsvelli. Listaverkið afsteypa af höggmyndinni Afreks hugur eftir Nínu Sæmundsson og horfir til frummyndar sinnar í 4000 km fjarlægð. Gott kvöld. Hættustigi almannavarna hefur verið lýst yfir vegna stórrigninga á Austfjörðum. Mikið hefur rignt í dag og enn meiri úrkomu er spáð á morgun. Hætta á flóðum og aurskriðum og hafa hús verið rýmd á Seyðisfirði. Þegar við komum til Seyðisfjörðar í dag tók fjarðaráin á móti okkur skær mórauð en það rigndi mikið til fjalla. Veðurstofan gaf út gula viðvörun fyrir daginn í dag og á morgun tekur við appelsínugul viðvörun fyrir Austfirði. Hætta á að ár og lækir flæði yfir bakka sína og gætu aurskriður fallið. Óvissustigi almannavarna var lýst yfir eftir hádegi og hættustig tók svo gildi klukkan 6. Við þessar aðstæður stafar ógn af lækjunum í fjallinu sem gætu hlaupið fram og undir einum þeirra stendur bæjarskrifstofan á Seyðisfirði. Þar höfðu starfsmenn fengi veður af því að tilstæði að rýma svæðið síðar daginn. Aurskriðurnar í desember 2020 eru bæjarbúum enn í fersku minni. Ég get náttúrulega ekki tala fyrir hönd allra en þetta snertir þetta við manni en við erum orðin ansi sjóu, ég vil nú að segja það og bara samrýmd og stöndum saman sko. Þannig að ég held að við séum flest öll nokkuð brött sko. Nú erum vel fylgst hérna með hlíðunum meðal annars með sérstökum radar. Treystið þið þessum útbúnaði og rýmingum? Fyrir mitt leiti já. Gerum það og einmitt gott að bæta því við að við vitum að við erum vel að við fylgst með okkur þannig að það og það veitir okkur öryggi. Ég veit að verður ekki vinnsla í síldavinnsluna morgun og við hérna á bæðiskustónu við bara já, býðum eftir frekari upplýsingum og vinnum heim á morgun ef að svo fer. Rýmingarnar á Seyðisfirði tóku svo gildi klukkan 6 í kvöld en rýmt var á 4 reitum undir Strandartindi. Nær rýmingin til atvinnusvæðis, fristi hús og bræðslu meðal annars og fleiri húsa við Strandarveg og Hafnargötu. Og Rúnar Snær Einarsson, fréttamaður okkar á Austurlandi, er á Seyðisfirði. Rúnar, hvernig hefur gengið að rýma? Já, eftir því sem ég best veit þá hafa rýmingar gengið vel. Við erum hérna við Herðubreiða á Seyðisfirði, félagsheimilið. Það hefur oft verið notað sem fjöldahjálpar með stöð í aðstæðum sem þessum en þess gerðist ekki þörf núna. Og sennilega eru Seyðfirðingar bara orðnir það til slípaðir í því að rýma og finna sér gistingu hjá vinum og ættingum. En hjá mér er Hildur Þórisdóttir, hún er bæjarfulltrúi í Múlaþingi. Hildur, segðu okkur, hvernig hafa rýmingarna gengið? Er búa margir á þessu svæði? Nei, þetta er mestmagnis athafna á atvinnusvæði, þannig að það hefur ekki mikið reynda á rýmingar sérst í íbúarhúsnaði í dag. En fólk hefur hins að vera að taka vinnutölvunar með sér heim og slíkt. Það hefur aðalega verið svoleiðis og það hefur gengið bara mjög vel. En nú er þetta ekki fyrsta skipti sem þetta svæði rýmt og gjarnan ópt þarna undir Strandartindi í stórrigningum. Hvað að frétta af ofanflóðavörnum fyrir þetta svæði? Það voru svona draugahönnun kynnt fyrir okkur núna nýverið, sveitarstjórninni. Það sem var farið yfir varnir fyrir atvinnusvæði á Seyðisfirði. Þar kom ljós að það er hægt að verja fiskvinnsluna og það verið gert með nokkrum svona aðferðum. Það verið drenað og það verið settir svona ákveðnar hindranir. Það er ekki hægt að setja upp svona stóra garða þar sem að vantar landrými. Það er erfiðara hins vegar að verja bræðsluna en það voru góða fréttir hins vegar. Það eru möguleikar annars sem við vissum ekki endilega af áður en þetta var skoðað.
Einmitt, takk kærlega fyrir það Hildur og við látum þessu lokið hérna frá Seyðisfirði en skiptum yfir til Lindu Blöndal. Hún í samhæfingarmiðstöð almannavarna í Skógarhlíð. Já, Rúnar Snær, þakka að kjalla fyrir við erum hérna fyrir utan húsnæði almannavarna í Skógarhlíðinni og Hjördís Guðmundsdóttir samskiptastjóri. Já, í hvaða stellingum eru þið núna? Við erum bara að fylgjast með og má ég að segja að kerfið sé klárt. Það mæðir alltaf helst á heimamönnum og á þeim sem eru fyrir austan. Þó við séum klár hérna í Reykjavík þá þýðir það ekki að kerfið þar sé allt í má ég að segja að sé búið að virka allt saman. Já, mannskapurinn ekki inn í húsi en fólk kemur hér tafalaust. Já, leið og við teljum það þurfi að þá mannskapurinn hérna í samskiptastöð kominn eða fyrir hérna í Skógarhlíðinni. En það þýðir einmitt eins og sagði að ekki það að þau fyrir austan sé ekki klár. Já. Útilokið frekari rýmingar hafið einhverjar forsendur til þess? Það ekkert útilokað að sjálfsögðu. Þetta mikil rigning sem að verða búast við að koma og nú þegar hafin fyrir austan. Það má eiginlega segja að við séum bara að í mjög góðum samvinnu með veðurstofinni sem fylgist með þeim mælum sem eru til staðar og þá má ég að segja þessi líkil aðalar í dag fyrir okkur. Já. Hvað með vegagerðina? Lokanir á vegum? Já, það akkurat einn af þessum aðilum sem við teljum til viðbragðs aðila og þetta, allir þessir aðilar eru, má ég að segja, með augun á Seyðisfirði í dag. Já, takk hérlega fyrir það og við skiptum aftur yfir til ykkar frá Skógarhlíðinni. Takk fyrir það, Linda Blöndal. Sigurður, það úrhelli fyrir austan í nótt og á morgun, en hvernig lítur þetta svo út eftir það, framhaldið? Já, strax aðfram miðvikudags eða annað kvöld að byrja að draga úr úrkomunni, en það verða norðaustlægar áttir ríkjandi og síðan norðanáttir fram að helgi og það verður vætur samt bæði á norðausturlandi þó að verði í miklu minna mæli og meira sé að svona þegar líður á vikuna þá fer að kólna, þannig við getum jafnvel farið að sjá snjókomu fyrir norðan. Svona í lok vikunar en það mikill óstöðuleiki í veðrinu núna þannig að það borgar sig að fylgjast vel með spánum næstu daga. Já, hvernig fólk til þess að gera það, takk fyrir þetta. Og yfir í annað. Kona sem gekkst undir magaermi í Póllandi í byrjun árs hefur legið á sjúkrahúsi meira og minna síðan. Sífellt fleiri sækja í slíkar aðgerðir erlendis á eigin vegum þar sem undirbúningur og eftirfylgni lítill sem engin. Ásgerður Arnardóttir var í yfirþyngd allt frá barnsaldri og hafði reynt margt til að léttast. Í desember fekk hún nóg og tók ákvörðun að fara í magaermi í Póllandi með milligöngu íslensk fyrirtækis. Það var bara svo leið sem ég var búið að sjá á netinu og sem virkaði þannig að maður bara kemur strax. Því ég bara vildi gera það núna. Og ég hringi í umboðsmanni hérna á Íslandi og tala með hann og ég þurfti að svara þann ákveðin spurningalistum með sjúkdóma og fleira. Ásgerður svaraði 9 af 29 spurningum játandi. Hún meðal annars með lifrabólgu, hefur fengið krabbamein tvisvar, átt við áfengisvanda að stríða, með liðagigt og skjaldkirtilsvanda. Eftir að hafa svarað spurningalistanum var hún nokkuð viss að henni yrði neitað, en allt kom fyrir ekki. Viku síðar fekk hún póst að sjúkrahúsið hefði samþykkt umsókn hennar og henni búið að koma strax í janúar. Hún fór í aðgerðina í Wrocław í Póllandi 18. Febrúar. Á sjúkrahúsinu voru gerðar rannsóknir á henni daginn fyrir en undirbúningurinn var annars engin. Aðgerðin sjálf gekk ekki vel. Það eru þarna blæðingar, miklar blæðingar. Það mikið að það þurfti að fjarlægja úr með miltað. Vegna þessa dvaldi hún sólarhring lengur á spítalanum og flaug svo heim til Íslands 5 dögum síðar. Tveimur vikum eftir heimkomu fór hún að veikjast. Hún leitaði fyrst á heilsugæsluna á Húsavík þar sem hún býr. Svo fyrir henni Akureyri, þar ég mynduð og kemur ljósleiki. Var ég sér graftarpollur í kviðarholun á mér og ég þurfti að fara sest á Landspítalan og fá dren og sýklalega með þeirð. Hún dvaldi þar í hálfan mánuð en þetta var aðeins byrjunin á veikindunum. Tveimur vikum síðar var hún aftur komið sýkingu og var inn og út af sjúkrahúsi þar til í lok júli. Hún var á þeim tíma flutt 5 sinnum með sjúkraflugi. Seinasta skipti sem ég veikist þá ég komið nýrnabilun og ofþornin og sjúkdómin heiti klastrygía sem út af ómikillu sýklalyfjanotkun.
Þegar veikindin byrjuðu hafði hún samband við fyrirtæki sem hafði milligöngu aðgerðina. Umboðsmaðurinn hjá fyrirtækinu ætlaði að hafa samband við læknana í Póllandi. Ásgerður hefur enn ekki heyrt frá honum. Hún loks á batavegi. En í dag það þakklátt fyrir allt sem hefur gert fyrir mig. En ég ekki viss að ég hefði farið í þessa aðgerð ef ég hefði vitað þetta. Ekki gera þetta svona eins og ég gerði. Það ekki sniðut. Velkomin Hildur. Ekki fallega lýsingar í þessari frétt, en eru aðgerðir eins og magaermi, er þetta mikið inngrip? Já, þetta mikið inngrip í starfsemi meltingavegarins. Þetta kannski ekki rosalega stór skurð aðgerð, en hefur geysilega áhrif á hvernig meltingavegurinn vinnur og hvernig maður þá þar með vinnur úr allri þeirri fæðu sem maður tekur inn. Og undirbúningur fyrir svona aðgerð hlýtur þá væntanlega að vera mikilvægur. Já, þetta ferðalag sem að fólk ætlar að takast á hendur og það mjög nauðsynlegt að vita hvað býður manns og hvað maður að gangast undir þegar maður fer í svona aðgerð. Af því það ævilangt ferli og svo líka þurfum við heilbrigðiskerfið að undirbúa einstaklingin þannig að hann sé ekki að fara í aðgerðina með einhverja sjúkdóma sem við þekkjum ekki. Þetta val aðgerð, hún þarf ekki að gerast með flýti, þannig að við þurfum að undirbúa hann. Allir sjúkdómar þurfa að vera eins vel meðhöndlaðir og hægt og við þurfum líka að undirbúa hann fyrir að þetta getur verið erfitt andlegt ferðalag. Og margir eru nú glíma við allskyns þunglyndi og kvíða og áföll og það mjög nauðsynlegt að vera byrjaður að vinna með þessa þætti áður en lagt af stað. Og svo eftirfylgni eftir aðgerð væntanlega? Svo eftirfylgni nauðsynleg. Offita langvinnur sjúkdómur og svona aðgerð getur verið góð meðferð en sjúkdómurinn getur komið tilbaka og það þarf að fylgjast með því og það þarf þá að taka á því. Það þarf að fylgjast með öllum fylgisjúkdómunum sem geta fylgt offitunni. Mm-hmm. Og hver gerir þetta? Hver sinnir eftirfylgninni ef einhver fer í svona aðgerð erlendis? Það stóra spurningin og þá getur líka komið bara næringaskortur. Fólk veit ekki hvaða mat á að borða, hvar eru næringaríki maturinn okkar en hvar eru hitaeiningaríki næringasnauði maturinn. Þetta þarf maður alltaf að kunna og þetta nauðsynlegt til þess að maður fái lífstíðar árangur af þessari aðgerð með bættri heilsu af því við erum ekki bara að tala að maður léttist. Heldur viljum við fá bætta heilsu og bætt lífsgæði. Einmitt. Og þess vegna eftirfylgdin algjörlega nauðsynleg. Takk fyrir þetta, Hildur. En hefur ekkert spurst til Magnúsar Kristins Magnússonar, en hans hefur verið saknað síðan 10. september þegar síðast sást til hans á flugvelli í Dóminíska lýðveldinu. Magnús kominn á lista Interpol yfir týnt fólk. Fjölskylda hans veit ekki hvaða erindi hann átti til Dóminíska lýðveldisins. Ættingir og vinir hafa frá hvarfi hans varið öllum vökustundum í að reyna að hafa uppi á honum. Það mjög erfitt, líka því að þetta sko svo langt í burtu, þetta það erfitt, jafnvel þá það væri hér heima, en hérna, þetta svona langt í burtu og stað sem við þekkjum heila mjög lítið og hérna, áttum okkur ekki á menningunni, áttum okkur ekki hvað eðlilegt og svona og vitum svona rosalega lítið hvað í gangi og hvað hann var að gera. Þá þetta einhvern veginn allt svo margfald erfiðara og svona flóknara einhvern veginn. Það síðustu viku sko búin að vera svolítið dofin. Svo verði ég alveg óendanlega stressuð inn á milli og titra á skelf og svo bara grætumaður og hérna svo liggum við að koma einhver svona vitleysisgangur í mann og þetta tilfinningarnar eru bara bókstaflega út allt. Fjölskylda Magnúsar veltir fyrir sér hvort andleg veikindi hafi gert vart við sér á nýjan leik og haft áhrif á ákverðanir Magnúsar. Samskipti hans hafi verið fremur óeðlileg upp á síðkastið og almennt sé hann vanur að láta vita af sér reglulega. Fyrir mörgum árum þá fekk hann svo kallar geðrof og hérna, eins og ég segi, fekk mikla hjálp og bara var allt í góðu eftir það. Síðan svona upp á síkastu finnst okkur svona eins og hann hefði fjarlægst okkur sé svona kannski í minni tengslum við bara veruleikann og svona meti kannski aðstæður ekki alveg rétt. Rannveig segir ómetanlegt hve margir hafa rétt fram hjálparhönd. Hún biðlar til bróðu síns að láta vita af sér. Þetta bara sko, svona venjulegu strákur sko og bara
mjög fínn og svona og hérna elskulegur. Þannig að við svona söknum manns frekar mikið. Út í heim. Bandaríkin og Íran skiptust í dag á 5 föngum á grundvelli samkomulags sem var gert með milligöngu Katar. Íranar létu lausa 5 bandaríkjamenn sem eru líka með íranskt ríkisfang í staðan fyrir laust 5 Írana úr bandarískum fangelsum. Fangarnir voru sendir með vél til Katar í dag. Fleira hekk á spýtunni því Íranar fengu líka til sín jafnvirði ríflega 800 miljardar króna af olíutekjum sem Donald Trump, þáverandi bandaríkjaforseti, fristi árið 2018 þegar hann dró bandaríkin út úr samningi við Íran að dregið yrði úr framleiðslu á kjarnorkuvopnum. در چارچوب همون سیاست روی کرد و پیگیری سیاست خارجی فعال بخش انسداد شده دارایی‌های مالی جمهوری اسلام ایران در کره جنوبی هم خوشبختانه آزاد شد امروز انشاءالله این میزان از دارایی‌های جمهوری اسلام ایران به طور کامل در اختیار دولت و ملت قرار خواهد گرفت خوشا پیکار حالکم فیریف hvað voru þessi fangar í haldi Ja, þeir írönsku sem voru í bandarísku fangelsunum voru ákærðir eða dæmdir fyrir brot á viðskiptaþvingunum bandaríkjanna á Íran og að vinna fyrir þá írönsk stjórnvöld eða leyniþjónustu landsins og það maður geta þess aðeins tveir þeir ætla að snúa aftur til Íran. Þeir bandaríkjamenn sem voru í haldi í Írak þeir og voru sem sagt fluttir til Katar í dag og eru reyndar á leiðinni til bandaríkjanna núna voru dæmdir fyrir njósnir og í flestum tilvikum virðist sá dómur eða þeir dómar hafa verið á frekar hæpnum forsendum. Mm-hmm. En þessi skipti, þau hafa verið býsna umdeild, er það ekki? Jú, vissulega. Og sko Íranar hafa stundað þetta töluvert að handtaka menn sem eru með tvöfalt ríkisfang þá annað Írans og semja síðan lausnina á laust þeirra gegn því þá að fá eitthvað í staðinn. Og gagnrýnin sem hefur til dæmis komið frá republikunum, hún hefur byggst á því að þetta í raun og veru hveti Írana til að halda áfram á sömu braut. Og síðan kom líka fram að þarna, það verði að frista þessa fjármunni. Með því sé þá verið að hjálpa til við að fjármagna hryðjuverkastarfsemi á vegum íranska stjórnvalda. Þó að það eigi að tryggja þessi fjármunir ekki farin eitt slíkt. En bandaríkjastjórn hefur á móti sagt að þetta hafi verið eina leiðin til þess að ná þessum föngum heim. We're very confident that the funds, the Iranian funds, that have been made more easily available to Iran as a result of the actions that we've taken will be used exclusively for humanitarian purposes, and we have the means and mechanisms to make sure that that happens. Mosfellsbær setti sem skilyrði fyrir áframhaldandi urðun sorps í Álfsnesi að hættirði við að koma þar upp stóri sorpbrennslu. Fjölmörg skilyrði eru í nýju samkomulagi og bæjarstjórinn segist bregðast hart við ef þau verði ekki uppfyllt. Það stóð til að hætta alfarið að urða sorp hérna í Álfsnesi í lok þessa árs. Það er hins vegar lengi búið að vera ljóst að sú áætlun var farin á haugana ef svo má segja. Enda tekur langan tíma að koma nýjum urðunarstað í gagnið og viðræður það hvar hann á að vera hafa enn engu skilað. Urðunin í Álfsnesi hefur aðallega verið þyrnir í augum Mosfellinga. Sko það eru vissulega vonbrigði að það hafi ekki fundist nýr urðunarstaðar þessi síðustu 10 ár síðan að eigendarsamkomulagi var undirritað. Nú hafa sveitarfélögin og höfuðborgarsvæðinu samið að halda urðuninni áfram sinn, en ýmis skilyrði eru sett fyrir því, meðal annarra að ekkert lífrænt eða lyktar sterkt verði urðað þar framar, heildar urðun minnki verulega, ekkert verði urðað eftir 2030, ráðist verði í víðavangs hreinsun og ásýndar átak, skógrækt á svæðinu og lyktarvarnir. Síðast en ekki síst að sorpbrennslustöð sem hugmyndir voru í Álfsnesi verði slegin af. Mosfellsbær gerði kröfu þetta, en áfram þó leitað að stað fyrir sorpbrennslu á Suðvesturlandi. En við viljum ekki fá hana í Álfsnes. Urðun hefur dregist verulega saman í Álfsnesi eins og sjáum á hér. Gangi áætlanir eftir verða 15.000 tonn urðu þar á næsta ári, innan við þriðjungur af áætlun þessa árs. Ástæðan aðalega sú að á næstu vikum verður byrjað að flytja allt almennt heimilisorp úr landi til brennslu. Auk þess flokkar almenningur nú lífrænan úrgang frá og hann fer allur í jarðgerðarstöðina Gæju. Ef að það verður ekki staðið við þau skilyrði sem eru sett þarna, hvernig mun Mosfellsbær bregðast við því? Við munum auðvitað bregðast hart við því og við munum fylgja þessu mjög fast eftir að það verði staðið við þetta samkomulag. Það er algjör forsenda af okkar hendi. Úkraínuher segist hafa brotist gegnum varnir Rússa við bæinn Bakhmut í austur Úkraínu.
Herinn hóf gagnsókn á svæðinu í júní en hefur gengið afar hægt að brjóta Rússa á bak aftur. Þeim tókst að ná bæjum nærri Bakhmút á sitt vald í morgun en mannfall hefur verið töluvert í hörðum dróna og loftárásum undanfarnar nætur. Rússum hefur til þess að tekist að halda við línunni en gætu þurft að hörfa hratt nú þegar Úkraínuher hefur tekist að rjúfa varnir þeirra. Rússar hafa síðustu vikur aukið áhersluna á loftárásir í suðri, sér í lagi á útflutningssafnir Úkraínumanna. Afsteypa af þekktu verki Nínu Sæmundsson höggmyndinni Afreks hug prýðir miðbæðartúnið á Kolsvelli. Frummyndin var afhjúpuð í New York borg fyrir 90 árum og ein af táknmyndum borgarinnar. Nína Sæmundsson fættist í Fljótshlíð árið 1892. Hún var listhneigð og fór utan til náms til Kaupmannahafnar, Parísar og Rómar. Árið 1926 hélt hún til Bandaríkjana og varð fræg á einni nóttu þegar hún vann samkeppni gerð listaverks fyrir hótelið Waldorf Astoria árið 1930 með höggmynd sinni Afrekshuga. Nú hefur afsteypu af þessu þekkta verki verið komið fyrir á Hvolsvelli. Þetta verk er náttúrulega mikla sérstöðu og þetta er ein af táknmyndum náttúrulega New York borgar fyrir utan að vera táknmynd hótelsins. Nú, margir þekkja eða hafa rekið augun í þessa styttu eða hafa séð Guðföðurinn 2 eða Home Alone myndirnar þar sem Hotel Waldorf Astoria kemur við sögu. Þannig að þetta er, já, óhætt að segja eitt þekktasta myndlistaverk Íslendings erlendis. Á tímum kalda stríðs flutti Nína aftur heim til Íslands en fekk ekki hlýjar móttökur frá vinstrisinnuðum listamönnum. Í fyrsta lagi hafði hún verið 30 ár í Bandaríkjunum og Amerikanar og allt sem þeim tilheyrði var tortryggilegt. Í öðru lagi var hún kona sem var myndtökari, svo var hún samkynhneigð. Nína er þekktust fyrir höggmyndir sínar, svo sem sofandi dreng, móðurást og hafmeyjuna. Hún var sæmt stórriddarakrossi hinnar íslensku fálkaorðu árið 1958. Þetta er ekki bara til að heiðra minningu Nínu, heldur líka til að vera hvatning fyrir hvert þann sem þarf að brýna afrekshugan í sínu daglegu lífi. Og hvað ætlið þið að bjóða okkur upp á í Kastljósi kvöldsins í Rauðdögg? Já, við fáum ráðherra háskóla og nýsköpunar Áslaugu Örnu Sigurbjörnsdóttur til okkar til þess að ræða hvort breytt tekjulíkan háskólana verður til þess að auka gæði þeirra líkt hún hélt fram þegar hún kynnti það í dag. Við fáum líka rektor HR Ragnhildi Helgadóttur til að velta þessu fyrir sér með okkur. Og ætlum líka kynna okkur hvort að hægt sé að beita nýjum aðferðum við greiningu briskrabbameins og bæta þannig meðferð. Svo heimsækjum við leikkonuna Margréti Vilhjálmsdóttur sem er snúin aftur eftir nokkur ára fjarveru af íslensku leiksviði. Missum ekki af því. En þá ætlum við að líta á íþróttirnar sem að Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson færir okkur í kvöld. Þjálfari Vals gerir ekki ráð fyrir neinu öðru en að Víkingur verði Íslandsmeistari karla í fótbolta. En hvað gerir Víkingsliðið svona gott? Armand Duplantis bætti í gær heimsmetið í stangarstökki í 7. sinn. Við leiðum skýringa hvers vegna hann hefur þessa yfirburði. Og svo er það þýski handboltinn í íþróttum hér eftir fréttir. Þá er ekkit eftir nema að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Hús voru rýmd á Seyðisfirði undir kvöld vegna stórrigningar á Austfjörðum og flóðahættu. Hættust í almannavarna hefur verið lýst yfir en Seyðfirðingar segjast sjóaðir í rýmingu og treysta búnaði sem vaktar hlíðarnar. Kona sem fór í magaermi í Póllandi segist sjá eftir því og hvetur fólk til að hugsa sig vel áður en það fer á eigin vegum í aðgerð erlendis. Hún missti milt í aðgerðinu og hefur glímt við erfið veikindi síðan. Bandaríkin og Íran skiptust í dag á 5 föngum hvor, gagnrýnendur segja ákvörðunina hvetja Írana til að halda áfram að handtaka erlenda ríkisborgara. Systir Magnúsar Kristins Magnússonar, sem síðast sást til á flugvelli í Dóminíska lýðveldinu fyrir viku síðan, segir bróður sinn hafa hegðað sér einkennilega fyrir hvarfið. Hann er kominn á lista Interpol yfir týnt fólk. Næstu fréttir verða í sjóvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringinn. En þessu fréttatíma er lokið. Verið sæl. Rúf í kvöld. Til Grænlands með Nikolai Koster Valdán. Danskir heimildaþættir ógleymanlegt ferðalag Grænland. Ymur. Pólsk glæpaþáttaröð unglingsstúlku sem hverfur sporlaust. Fyrsti áratugurinn. Bresk heimildaþáttaröð fyrsta áratug þessarar aldar.
farið er yfir stefnur og strauma, poppmenningu og helstu viðburði.